RVA a ngai nu le pa, u le naute, misiangthote cih thulupi nuai pan Padua khua pan misiangtho Anthony i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Anthony in 1195 kum in Portugal gam Lisbon ah suak hi. Kum 15 a phak ciangin misiangtho Augustine zateh sangah lut in tua sang pan siampi suak hi. 1221 kum misiangtho Francis zateh sang pan pawlpi ading thahna a thuak mi ngate i zat ngei vante Morocco pan Portugal ah a kituah ciangin amaute khekhap zuihnopna lungsim nakpi takin hong khang hi. Hun tawmkha a sawt khit ciangin Anthony in Africa a om Muslimte kiangah Pasian thu tangko dingin sawlna ngah hi. Tua lai a tun zawh a sawt loin a cina in gim mahmah ahih manin Portugal ah ciah kik pah hi. A ciahna lampi ah ama tuanna tembaw pen Sicily ah tung hi. Tua pan Anthony in Assisi ah paisuakin misiangtho Francis tawh kimu hi. Tua pan Forli a om mi tam a tunkhol lohna zateh sang khat ah kipuakin kuang le keu sil ding tavuan piakna ngah hi. Misiangtho Francis zatehte le misiangtho Dominican zatehte sung pan deacon ngahna pawi bawl ding hun a tun ciangin amaute kikala kitelkhelhna hangin Saint Dominican zatehte sung pan thugen dingin kuamah kiging lo uh ahih manin amau tangin Anthony pen thugen dingin sawl uh hi. Anthony thugen a za a tungsiahte in thugen siam sa uh ahih manin Italy le Piedmonte ah Pasian thu tangko dingin sawl uh hi. Anthony a tuntunna ah ama thugen a ngai dingin mi tampi hong kikaikhawm uh hi. Ama i lungnemna le Lai Siangtho a theihtelna hangin Pasian thu um lo mi tampi kikhel uh hi. Anthony in a sanggam zatehte Pasian thu hilh dingin Saint Francis zateh sung pan phalna a ngah masa pen zateh khat ahi hi. Hih bangin pilna sinna in thunget nopna le zahtak nopna lungsimte pan hong dal zo lo hi, ci-in Anthony in gen hi. Anthony in ama nuntak hun nunung sung teng pen Padua khua ah beisakin kum 36 a phak hunin tua khua ah si hi. A sih zawh kum khat khit ciangin Anthony i a lah na lamdang tampi piang a minthang mahmah hi. Ama na lamdang lah a lamdang pen in Anthony in a khut ah naupang Jesu tawi-in a kimuhna ahi hi. Anthony i a siangtho Lai Siangtho a theihtelna limlahna in laibu tawh ahi zongin ama siangthona limlahna in lili pak tawh ahi zongin ama lim kisuai den hi. Anthony i a khut tawh a lapto siangtho pumpi mai-ah a khukdin lano in ama nung zui zel hi. Tua thu hangin lano neipa in upna thupha sang hi. Tua banah a kimansuah vante muh kik nadingin zong Misiangtho Anthony kiangah huhna kingen hi. Bang hang hiam cihleh khatvei tangval siangtho khat in Anthony i thungetna laibu gu-in taisim hi. Anthony in a laibu a muh kik nading thu a nget ciangin laibu gupa lungsim sungah tua laibu a lakna ah a koih nading thu na kigen ahih manin a lakna ah koih kik pah hi. Misiangtho Anthony pen mizawngte belh misiangtho hi-in ama thungetsakna ngah nadingin cih ngimna tawh mizawngte ading a kipiakhia sum vante pen Misiangtho Anthony i pongmoh ci-in sam uh hi. Misiangtho Anthony aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.